السلام عليكم اخوتي. جيسبر كو فوز الي بيان. جات لكم عاوتاني دائما مكملين مع كانديد. اليوم غادي نشوفوا لو 7 شابيتر. ما تنساوش اول حاجه ديروها كليكيو على صابوني بالنسبه لاول مره كيشوف القناه ديال الحبيبه مهمتي، كليكي على صابوني ويفعل الجرس. دونك اللهم اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقه قولي على بركه الله. Comment une vieille prit soin de Candide et comment elle retrouva ce qu'elle aimait. دونك هنا كيفاش واحد المراه سيده كبيره غادي تهتم بكونديد وكيفاش هو غادي يتلاقى مع داكشي اللي كيبغي فوالا. دونك اخر حاجه شفناها في السيزيام شابيتر، شفنا بان فداك لوطو دافي وداكشي اللي طرا وداك لو ماساكر داك الروينه اللي طرات باش يحرقوا الناس ويعدموا داكشي. جات واحد السيده كبيره جات عند كونديد وقالت له تشجع وتبعني. دونك هذيك السيده اللي غادي نشوفوها دابا اشنو غدير. فوالا. Candide ne prit point courage, mais il suivit la vieille dans une masure et lui donna un pot de pommade. Le Candide ne prit point courage، يعني ما خدا كاع لو كوراج، ما مشجع ما والو، غير تبع ديك السيده وصافي. وهي شنو عطاتو؟ il lui donna un pot de pommade pour se frotter, lui laissa à manger et à boire et lui montra un petit lit assez propre. Il y avait auprès du lit un habit complet. دونك داتو عطاتو بوماده باش يدهن بيها، الماكله ما يشرب، فراش نقي ما سميتو هذا فوالا ماكله البيسه. manger buvez dormez lui dit-elle, et que Notre-Dame d'Atocha, Monseigneur Saint-Antoine de Padoue et Monseigneur Saint-Jacques de Compostelle prennent soin de vous. Je reviendrai demain. قالت له نعس كول وشرب ونعس وارتاح، ودعا زعما مع داك دعس معاه زعما باش نوتردام داطوشا. هادو داكشي المعتقدات ديالهم، نوتردام داطوشا وسان انطوان بادو مونسينيور جاك دو كومبوستيل، زعما يحفظوك ويرعاوك. فوالا. المهم قالت له غادي نرجع عندك غدا. كوندي توجور ايطوني باش كنقولوا ايطوني زعما مصدوم متفاجئ دو تو سكي لافي فيو، من داكشي كلشي اللي شاف. De tout ce qu'il avait souffert من داكشي اللي عانى منه، la souffrance et encore plus de la charité de la vieille، ومن هاد الطيبوبة ديال هاد المرأة هادي. voulu lui baiser la main، بغا يبوس لها يديها. شنو غتقول له هي؟ ce n'est pas ma main qu'il faut baiser. Je reviendrai demain. Frottez-vous de pommade, mangez et dormez. بغا يبوس لها يدها، قالت له راه ماشي يدي اللي خاصك تبوسها. المهم تبرون سوان دو توا، تهلا في راسك ودير بومادا وارتاح كول وارتاح ونعس، وراه غادي نرجع عندك غدا ان شاء الله. Candide malgré tant de malheur، واخا ديك المعاناة اللي كيعاني، مونجا اي دورمي، كلا ونعس. Le lendemain la vieille lui apporte à déjeuner، جابت ليه باش يفطر. Visite son dos, le frotte elle-même d'une autre pommade، غادي دير له بوماده اخرى لظهرو. Elle lui apporte ensuite à dîner، جابت له باش يتعشى. Il revient sur le soir et apporte à souper. Le surlendemain elle fait encore les mêmes cérémonies، عاوتاني الغد غادا تجي تجيب لي الماكله هذا. وهنا غادي يسولها qui êtes-vous، lui disait toujours Candide. qui vous a inspiré tout de bonté، منين جبتي هاد المحنه كلها هاد زعما كاين هاد الخير كله. quelle grâce puis-je vous rendre، باش غادي نقدر نجازيك. la bonne femme ne répondait jamais rien، ما كتجاوبوش. Elle revint sur le soir et n'apporta point à souper. Donc غادا ترجع في العشيه وما غاديش مع الماكله. اش غتقول له؟ venez avec moi dit-elle et ne dites mot، تبعني يلاه معايا وما تقول حتى كلمه. Et le prend sous le bras d'Acide Fido et marche avec lui dans la campagne environ un quart de mille. Donc مشاو بجوجهم في هذيك la campagne. Il arrive à une maison isolée، وصلوا لواحد الدار معزوله isolée entourée de jardins et de canaux، محاطة بالحدائق. La vieille frappe à une petite porte، donc دقات واحد الباب صغير. on ouvre، تحل الباب. Il mène Candide par un escalier dérobé dans un cabinet doré، le laisse sur un canapé de brocart، referme la porte et s'en va. طلعت هي وياه في هذوك الدروج، خلاتو في هذيك الكابيني في هذيك لا شامبر في واحد لو كانابي دو بروكار وخرجات، سدات الباب وخرجات. كانديد croyait rêver، كانديد كيحسب راسو كيحلم. et regardait toute sa vie، بدا كيشوف حياته كامله toute sa vie. donc toute sa vie comme un singe funeste،
et le moment présent comme un songe agréable. Donc يشوف حياته كاملة اللي داز بحال شي حاجة خايبة ولكن هذاك le moment présent le moment actuel اللي فيه هو دابا بحال شي حاجة comme un songe comme un rêve شي حاجة زوينة. La vieille reparut bientôt. Donc المرأة الكبيرة رجعت. Il soutenait avec peine une femme tremblante, d'une taille majestueuse, brillante, de pierreries et couverte d'un voile. Donc جابت معاه واحد المرأة اللي زوينة وبواحد لا taille اللي زوينة وبريونت دي تو وكانت مغطية بواحد لو فوال بواحد الزيف. ôtez ce voile dit la vieille à Candide. حيد لي هذاك الزيف قالتها له la vieille. Donc la vieille قالتها لكانديد. Le jeune homme approche. Donc Candide قرب. Il lève le voile d'un main timide. Donc حيد هذاك le voile بواحد اليد d'une main timide. بواحد اليد حشمانة timide هي حشومي. Quel moment! Quelle surprise! Elle croit voir mademoiselle Cunégonde. Donc واو على لحظة واو على مفاجأة ظن راسو شاف mademoiselle Cunégonde. Et la voyait en effet. C'était elle-même. كانت هي فعلا. La force lui manque. مبقاش عنده قاع الطاقة أو القوة. Il ne peut proférer une parole. مبقى قادر يقول حتى شي حاجة. Elle tombe à ses pieds. طاح على رجليها. Cunégonde tombe sur le canapé. وتا هي طاحت فوق le canapé. La vieille les accable d'eau spiritueuse. تعطيهم داك لو spiritueuse زعما كاين داك الماء ملي كيقولوا فيه spiritueuse كيكونوا زايدين فيه الكحول. Voilà. Ils reprennent leur sens, ils se parlent, donc ce sont d'abord des mots entrecoupés, des demandes et des réponses qui se croisent, des soupirs, des larmes, des cris, des mourouettes. La vieille leur recommande de faire moins de bruit. Donc, أنا المرأة الكبيرة غادا تدخل تقول لهم هضروا غير بشوية. Et les laisse en liberté. خلاتهم على راحتهم. Quoi? C'est vous? Lui dit Candide. La Candide واش نتي vous vivez مازال عايشة je veux retrouve en Portugal لقيتك في البرتغال on ne vous a donc pas violé donc ما غتصاصبوكش on ne vous a point fendu la ventre donc ما شرقوش لك كلشك comme le philosophe Pangloss me l'avait assuré كما قال لي le philosophe Pangloss غتقولوا هي si fait oui هادشي طرا mais on ne meurt pas toujours de ces deux accidents ماشي ديما كنموتوا بهاد لي deux accidents بالقضيه زعما غير باش اغتصبوني وقاسوا لي كلشي صافي غير غادي نموت ماشي ديما كنموتوا بهاد لي deux accidents mais votre père et votre mère ont-ils été tués ou ont-ils été tués واش فعلا تقتلوا il n'est que trop vrai du Cunégonde en pleurant قالت لي بصح تقتلوا et votre frère mon frère a été tué aussi تا خوها تا هو مات voilà il n'est que trop vrai. Voilà, et votre frère, mon frère a été tué aussi. Et pourquoi êtes-vous en Portugal? ولاش دابا نتيا هنا في البرتغال؟ Et comment avez-vous su que j'y étais? وكيفاش عرفتيني أنا كاين هنا؟ Et par quelle étrange aventure m'avez-vous fait conduire dans cette maison? وكيفاش زعما هاد المغامرة اللي جبتيني فيها لهاد الدار هادي؟ Je vous dirai tout cela, répliqua la dame, mais il faut auparavant que vous m'appreniez tout ce qui vous est arrivé depuis le baiser innocent que vous me donnâtes et les coups de pied que vous reçûtes. قالت له غادي نقول لك كل شيء ولكن انت تقولي اشنو طرالك من نهار هذيك القبلة البريئة واللي عطيتيني وهذوك لي كو دو بيي وهذوك العصا اللي عطاك الوالد ديالي كو فو ريسوت اللي زعما اللي تضربتي بهم. Alors, هنا شنو غيدير كانديد؟ كانديد lui obéit avec un profond respect. Donc, obéit زعما غيسمع الهضرة تاع طاع الهضرة ديالها دونك غادي يعاود لها هو الأول. Interdit, quoique sa voix fût faible et tremblante, quoique l'échine lui fit encore un peu mal. Elle lui raconta de la manière la plus naïve tout ce qu'il avait éprouvé depuis le moment de leur séparation. غيعاود لها هنا كاع داكشي اللي طرا من نهار الفراق ديالهم وهذه الكلمة ديال لا بلو نايف اخوتي بغيتكم تركزوا عليها حيتاش توت ليستوار شفنا دائما كانديد كان على نيته دايما كان نايف فوالا
Cunégonde levait les yeux au ciel, هزت عينيها للسما et elle donna des larmes à la mort du bon Anabaptiste et de Pangloss. غادا تبكي على الموت ديال جاك l'Anabaptiste وعلى الموت ديال الدكتور Pangloss. Après quoi il parla en ces termes à Candide qui ne perdait pas une parole et qui la dévorait des yeux. Voilà, donc هذا هو اخر حاجه في لو ساتيام شابيتر. دونك هنا شفنا شنو طرا في هذا لو ساتيام شابيتر. اهم حاجه تلاقى لينا كانديد بكونيجوند، يعني واحد لا سوربريز كبيره بعد ما كنا كنصحابوها ماتت، اكتشفنا بانها باقا حيه ولكن مازال ما عرفناش ليستوار ديالها. ان شاء الله ما نعرفوا ليستوار ديالها حتى الويتيام شابيتر. دونك جوسكيسي كنشكركم بزاف على حسن الاصغاء والتتبع. كنقول لكم ديروا لايك لا فيديو وبارطاجيوها بيناتكم لتعم الفائده. وانا كنقول لكم اللهم يسر ولا تعسر، تبقوا على خير، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.